Dice Pablo, siervo de Cristo, It says Paul, servant of Christ, escribiendo una carta a los romanos, and he's writing a book to siervo the de Romans. Cristo It Jesús, says servant of Christ Jesus, llamado a ser apóstol. called to be an apostle. Esta palabra, This word, apartado it says para depart, el evangelio de Dios. to be set apart for the gospel of the ¿Cuántos Lord. dicen I'm going amén? to say amen. Dice apartado To be set apart para el evangelio de Dios. for the gospel of the Lord. Lo que quiero hablar en esta mañana, And what I would hermanos, like to be sharing this morning, si está escribiendo, if you are taking notes, quiero titular este I would mensaje like to title this message cómo tener o cómo comenzar, to how to start, cómo tener o cómo how comenzar to obtain or how to start una comunión a communion con el Espíritu Santo. with the Holy Spirit. ¿Cuántos dicen How many amén? say amen? Cómo tener How to have o cómo comenzar or how to begin comunión con el communion Espíritu Santo. with the Holy Spirit. Hemos hablado mucho, amados, We have spoken a lot sobre distracciones about y distractions las adicciones and del mundo. addictions of the world. Y lo que quiero hablar en esta mañana, And what I want to speak about this morning, para mantener to y maintain ser libres and to be free de todas of all distracciones y distraction de toda adicción del and of all mundo, the addictions of the world, tenemos que tener comunión con we el have to Espíritu have Santo. communion with the Holy Spirit. ¿Están aquí, amado We pueblo? here. Are we here, King of Family? Estamos amados. Esa es la respuesta, That is the answer amén, para tu pregunta. for your question. For your Pastor, ¿cómo question. puedo ser libre de toda la adicción, How can I be de free toda from all the distracción? addictions and all the sorts of distractions? Tener comunión con el It is to Espíritu have Santo. communion with the Holy Spirit. Y nos enseña la palabra, amados, que el apóstol Pablo escribiendo la carta a Romanos, And the word of this saying, how Paul wrote this letter to the Romans, terminando el verso, él dice, apartado para el evangelio de Dios. and ending this verse with saying, set apart for the gospel of the Lord. Le pregunto otra And vez, I ask you again, ¿cuántos aquí están apartados how many are set apart para el Señor? for the Lord? Are we here, King of Family? Estamos aquí, amados. Quiero hablar de un solo paso, And I want to talk about one step, porque hay tanto que hablar. because there's so much we could talk Cuando about habla uno de la comunión when we're talking about the communion with God, con el Espíritu the Santo, communion with the Holy Spirit. tiene que haber un deseo, There amados, has to be a desire, de tu beloved, corazón, in your heart, de querer that to be able de to anhelar want, to desire, comunión con el Espíritu to Santo. long for a relationship with the Tiene Holy que Spirit. comenzar por adentro, It has to amados, start de within, estar cerca con Dios, to be close de to estar God, comunión con Él, to have fellowship with de Him, levantarte a las 3 de la to be mañana, able to wake up at 3 in the o de morning, estar levantado desde las 3 de or la even mañana, be de la awake till 3 in the y morning, buscando a and Dios just seeking y the teniendo Lord, comunión con el and Espíritu to have a Santo. fellowship with the Holy Spirit. Están aquí, amado Are we pueblo. here? Esa es la vida de un cristiano, That is the life of a Christian. apartado para el Evangelio de To be Dios. set apart for the gospel of the Quiero Lord. hablar de un solo paso. And I want to talk about one step ¿Qué es la importancia? of how the importance, ¿Cuál es la what importancia is the importance de tener comunión? to have fellowship? ¿Cuál es la importancia de tener comunión con el What Espíritu is the Santo? importance to have the fellowship with the Holy Spirit? Y nos enseña, amados, que la palabra comunión And the word shows us that communion fue escrita en griego, was written in Hebrew. que significa That means comunía, amados. commune En griego, in Greek. significa It means comunía, amados. a common union. 3 puntos 3 points bien that is importantes very de important esta palabra en griega. in this Greek word. Escríbelo allí si quieres. Write this down. Koinonia. Koinonia La is palabra en griego, in amados. Greek. 3 puntos bien importantes 3 very important notes on de this, esta palabra. of this word. Número 1, Number amados. 1 Esta palabra That en word griego in Greek significa intimidad. means intimacy. ¿Qué significa? What does it mean? Intimidad. Intimacy. Dígalo. Say Intimidad. with me, intimacy. Significa compañerismo. It's also is described as ¿Qué companionship. significa, amados? What does it mean?
compañerismo, companionship, colaboración. and collaboration. 3 puntos bien 3 importantes very important notes to take en la vida de un hijo de Dios. in a child of God. Dije un hijo de I Dios. said a child of En God. la vida de un discípulo del In Señor. the life of a disciple Como of the un Lord. hijo de As Dios. a child of Así God. como esta palabra koinonia en griego Just like this Greek word nos da koinonia, 3 puntos bien these importantes. 3 important notes. Tenemos que tener intimidad con el We have Espíritu to Santo. have intimacy with the Hay Holy alguien que Spirit. puede decir amén. There's someone that can say Tenemos que amen. tener compañerismo con We el have to have Espíritu Santo. companionship with the Holy Y Spirit. tenemos que tener colaboración con el And we also Espíritu have Santo. collaboration with the Holy Spirit. Realmente, amados, Truly, beloved, nuestras vidas van a ser transformadas. our lives will be transformed. Podemos comenzar a vivir We can start living una life, vida de victoria a life of victory cuando nosotros when we llegamos a tener una comunión. when we begin to have fellowship, Con el communion Espíritu Santo. with the Holy Spirit. Hay alguien que alaba al Señor. There's someone that says, Hay "Amen." muchos que van a la Worship the Lord. iglesia pero no hay comunión. There's many that go to church, Hay but don't muchos have que communion, levantan sus manos fellowship. pero no hay comunión. There's many that lift up their Hay hands muchos but que have no danzan y fellowship. brincan pero no hay There's comunión. many who dance and jump and don't have communion Hay with the muchos Lord. que cantan y no hay comunión. There's many that sing but don't Hay have muchos communion que with the saben Lord. y conocen la palabra pero no hay comunión. There's many that know the word Hay but muchos don't que have pueden communion. repetir versos pero no hay comunión. There's many people who can Hay recite muchos que verses but pueden have no tocar bonito fellowship. pero no hay comunión. There's many people that can play very beautifully Y but Dios don't está have fellowship. buscando un pueblo, And amados, God is seeking for a iniciando people este año beginning de with dejar this toda year distracción. to leave all To- distraction, Están aquí, amados. Are we here? Dejar toda adicción to leave all y de addiction, vivir una vida de comunión con el and to live Padre, a life of una communion with vida the con el Father, Espíritu a life with Santo. the Holy Y Spirit. esta palabra, amados, And this word, koinonia en griego, koinonia in Greek, significa de nuevo means again intimidad, intimacy, compañerismo, companionship, colaboración and con el Espíritu collaboration with the Santo. Holy amados. Spirit. Es mucho más que levantar la mano. It's much more than just lifting up your Es hands. mucho más de a un pastor que predica bonito y hermoso. It is much more than a pastor who can Pastor preach tiene que a good tener sermon. comunión con el But Espíritu you have Santo. to have communion El with the pastor Holy tiene que Spirit. tener el temor santo en él. The pastor needs to have El pastor tiene que tener fearful, compañerismo con el worship Espíritu for the Lord. Santo. Has to have fellowship El with the pueblo Holy tiene que Spirit. tener una relación, And also the people need to una have a intimidad con relationship, el Señor. an intimacy with the Lord. He predicado muchas de las veces, And amados, we've shared many que todo times comienza en la casa. that it all begins at home. Over here, King of Estamos Pharaoh, aquí, amados. you gotta have an altar at home. Necesitas que tener You altar need en to la lift up casa. your hands at home. Necesitas que You levantar need las to manos en worship la at casa. home. Necesitas que You adorar need en to la pray at casa. home. Necesitas que You orar need en to la shout casa. at home. Necesitas You que need to make gritar. spiritual warfare at Necesitas que home. hacer guerra You need to espiritual. pray at home. Necesitas que Over here, tocar en King of la casa. Pharaoh, Estamos we aquí. need to lift up a place, a Necesitamos safe que place levantar for un our lugar, family. un lugar We need to seguro. have communion. Necesitamos que tener comunión. We need to have fellowship, King Necesitamos of que tener Pharaoh. comunión. It's time for us to be real. Es tiempo para ser reales. Hay alguien que alaba al Señor. There's someone that worships the Lord. ¿Cómo tener comunión? How to have fellowship Comenzar a tener esa comunión and con how el to begin Espíritu to have that Santo. communion with the Holy Spirit. We will truly be set free Nosotros vamos a ser libres from our addictions de and our nuestras distractions adicciones y nuestras distracciones until the day that we have communion with Him. hasta que el día que tenemos I comunión was con telling Cristo. the disciples, Le estamos diciendo a los discípulos hoy en esta mañana, when you see the life of Jesus cuando usted mira la vida de and you see the Jesús life of the y disciples, ves la vida de in los those 3 discípulos years of ministry with en Jesus, esos 3 años de ministerio con if Jesús, there was one thing y si había una cosa that those 11 que disciples esos 11 discípulos that learned from que Jesus aprendieron de Jesús is to be what? es de estar ¿qué? Apagados, It's to be close to es de Him. estar acerca, It's to have communion. es tener comunión. And that's what we need. Y eso es lo que necesitamos, amados. We need to be close to Necesitamos que Jesus. estar cerca con Jesús. I want you to turn to neighbor. You need to stay close to Him. Dile a tu Come on, tell vecino, hay que somebody. acercarte a Él. Tell him, stay close to Quédate Jesus. cerca a Él, a Jesús. Hay alguien que puede decir There's amén. someone that can say amen. Había comunión con There Cristo, was amados. fellowship with Christ. Si nosotros
la iglesia, if we, the church, discípulos del Señor, disciples of the Lord, tenemos intimidad, we have intimacy, compañerismo, fellowship, colaboración and collaboration con el Espíritu with the Santo, Holy Spirit, tendremos victoria. we will have victory. Victoria, Victory, escuche, listen. ¿cuántos de aquí quieren victoria? How many want victory? How many of y'all want to be set free, King of Heaven? ¿Cuántos de ustedes quieren ser libres? Stop being fake in Jesus' Deja de name. ser falsos en el And be Espíritu. real. Y deja- And let's comienza show a the ser world that real. God does exist. Y comenzar a enseñar That que God is Jesús real. sí existe, que Él es real. Pero para tener victoria, But in order to have Primero. victory, first, hay que tener victoria. you have to have victory. Escríbelo ahí, Write this down en lo personal. in your personal life. Y cuando tienes victoria en lo personal, And when you have a victory in the Aquí personal, adentro. within, tu familia tiene victoria. your family has Y victory. número And 3, number 3, tu ministerio tendrá your ministry victoria. will have Y victory. todo lo demás, And then aleluya. everything Denle un onward. fuerte aplauso al Let's give a Señor, shout amén. hand clap to the Lord. Porque es la verdad. Because that's the truth. ¿Están aquí, hermanos? Over here. La palabra nos enseña And the word is teaching us que el Espíritu Santo that the Holy Spirit es un regalo para is nosotros. a gift for us. Es el regalo más grande This is the greatest que gift Dios Papá nos ha dado a that cada uno de Father God has nosotros. given each and one of us. ¿Cuántos dicen How amén? many say amen? Dile a tu vecino, Tell your neighbor. dile el regalo más Tell precioso them the precious, most precious es el gift. Espíritu Santo. It's the Dile, Holy amados, Spirit. es el It Espíritu is the Santo. Holy Spirit. Un regalo precioso que Dios nos ha A dado. precious gift that God has given us. Escribe esto. Now write this down. Cuando tú miras la vida de When you Jesús, see the life of cuando Él Jesus, vivió su vida aquí, when He lived His life here on earth, Jesucristo Jesus, vino a salvarnos. He came to save us. Jesucristo, escríbelo. Write this down. Vino Jesus a salvarnos, came to save us, pero el Espíritu but the Santo Holy en Spirit, ese momento, in that moment, como dice Mateo 28, just like it 19, says Matthew en ese 20, momento in cuando that moment, Jesús se fue al Padre, when Jesus ascended to en the ese Father, momento, in amados, that mere moment, Cristo vino a salvarnos Jesus came to y el save, Espíritu and the Santo Holy Spirit nos mantiene salvos. is what Aleluya. maintains us Cuando saved. dicen amén, Let me say amen. Jesucristo vino a dar su vida por Jesus nosotros. came to give His life for Cristo us. vino a He salvarnos. came to save us. Pero cuando Él dejó en Mateo, But when He el left in the Espíritu book of Matthew, Santo, the el Holy buen Spirit, consolador, the good comforter, Él es el que nos mantiene He's the one salvos. that maintains Él us es el que saved. nos mantiene en el He's the camino. one that maintains us in the Él es el que pathway. nos mantiene He's the en one la that maintains fe de us Dios. in the Aleluya. faith in God. Están aquí, Over amados. here. Aprendemos And we also learn que Cristo vino a salvarnos. that Christ came to save us. Pero el Espíritu But the Santo Holy Spirit nos mantiene salvos. is what Aleluya. maintains us saved. Cuando hay When there is comunión. that communion. Ya que no nos llega, listen. Jóvenes, escuchen. Cuando hay comunión When con there's that Dios fellowship with God a través del Espíritu through Santo. the Holy Spirit. Hay alguien que alaba al Is Señor. there someone that worships the Lord? Ya me lo voy a terminar. I'm almost gonna end. Se está poniendo bueno, This is aleluya. getting good. Si ese aplauso es para Dios, dárselo, amén. If that applause was for God, go ahead and give Y it a así strong. me da un break. And then you Para can tomar get agua. a quick break. Jesucristo vino a salvarnos Jesus came to save, y el Espíritu Santo nos mantiene salvos. and the Holy Spirit maintains us safe. Jesús vino a revelar el propósito del Padre Jesus came to Escribe. reveal the purpose of the Father. Write that down. y el plan de Dios. And the plan of God. Y el Espíritu Santo And the Holy Spirit nos revela la santidad reveals to us the holiness of God, que debemos que andar. in which we need to walk in. Cuando dicen How amén. many say amen? Lo repito una vez más. I'll repeat that once again. Jesús vino a revelar Jesus came to cuando Él reveal, estuvo aquí when He was here on earth, el propósito y el plan de Dios. the purpose and the plan El of plan y God, el propósito que Él tiene para the ti, plan and purpose that He has for para la you, humanidad. for Pero mankind. cuando Él dejó But when He el left, gran consolador, and the great counselor el came, gran maestro, the great teacher, el Espíritu the Santo, Holy Spirit, la persona the person, nos revela la santidad He reveals to us the que holiness tenemos que andar.
andar. in which we need to walk En in. otras palabras, In other words, mantenernos to maintain en us la santidad, in the en la holiness, pureza de Cristo. in the purity of God. Cuando dicen How many amén, say amen? recuerda, Remember, hermanos, remember, beloved, o si se puede acordar or if you can remember, el encuentro que usted tuvo por la primera vez con el Espíritu Santo, that first encounter you had with Jesus Christ. quizás en la iglesia, Maybe it was in church, en el altar, maybe it was at the altar, ahí en tu silla, there with, maybe in your chair, quizás en la casa, en maybe it was at home, tu carro. in your car. ¿Se puede acordar de ese Can you momento? remember that first time El Espíritu Santo vino, that the Holy Spirit just te came quebrantó, and just broke you and just embraced you? y por la primera And vez for the first time, sentiste su presencia. you were able to feel His presence. I feel the goosies Siento los going back to escalofríos, those times. Man. recordando aquellos tiempos. Those goosies never go away. Esos escalofríos nunca se van. Se He's van. powerful. Amen. Eso es algo poderoso. Kingdom family, I've told y'all so many times. Amados, yo les he dicho varias veces, For me, de parte de mí, and what I learned in the Bible, lo que yo aprendo a través de las one of escrituras, the most special moments de uno de los momentos tan especial and more beautiful y más hermoso, to be in communion, es de estar en comunión the Holy Spirit, con el Espíritu Santo. is when you're up at 3 o'clock in the Es cuando usted se levanta a las 3 de la mañana morning and you're praying to Him. y le estás orando. Try it. Pruébalo una vez. It's a beautiful feeling. Es un lindo sentir. It's a presence that you don't want to get away Es from. una presencia donde no quieres salir. Are we here, Kingdom Estamos family? aquí, amados. With soft music, Con nice música, melody, una melodía suave, something like the Levi Joe is doing. así como está haciendo Lilita. Just speak to Him. Y nada más habla con él. You don't want to get away from that. No te quieres apartar de eso. You feel His embrace. Puedes sentir su abrazo, You feel the presence. puedes sentir su You presencia, feel the hands of God on puedes you. sentir las manos de Dios sobre ti. It's a beautiful moment. Es un lindo tiempo. The question is, Ahora la pregunta es, how many of y'all have that at home? ¿cuántos de ustedes tienen eso en casa? How many of y'all take the time to pray? ¿Cuántos de ustedes toman el tiempo de orar? Jesus said for at least 1 hour, Y Jesús dijo, por lo menos una hora you couldn't pray. no podían orar, les decía a sus discípulos. Are we here, Kingdom family? Estamos aquí. Aprendemos And we learn. que Jesús revela ese propósito. He reveals the purpose. Reveló el propósito. He revealed the El purpose plan de Dios. and the plans of God. El Espíritu Santo, But the Holy Spirit, su buen amigo, our good friend, dice la palabra, the Word of God says, es el que nos revela la He's santidad the one that reveals to us the holiness que debemos que andar. in which we need to walk in. Cuando hay comunión, amados, And when there's fellowship con el Espíritu with the Santo, Holy Spirit, no hay nada más gozoso, there is nothing more joyful, no hay nada más contento there is nothing so much more happy to be que una in persona como tú. with a person like you. Cuando hay comunión, When there is fellowship, no hay nada más satisfecho, there is nothing more no hay satisfying, nada más completo, there is nothing more that completes you, pero tú mismo, but you yourself cuando hay comunión con el Espíritu Santo. is to have that communion with God. Cuando uno de verdad, If one truly, listen, Kingdom family, escuche pero familia, de verdad but truly, puede vivir una vida sumergida that a person that can live a life that is submerged en la presencia de in the Dios. presence of God, Son los únicos que me pueden entender. and only those people were able to understand what I'm saying. Si no vives tal vida, hermanos, If you're not de living comunión, that life of communion, fellowship, you will never understand nunca van a entender the God that I'm preaching about. el Dios que estoy predicando. It's just going to go through your ear. Y nada más va a entrar por un oído al otro. You got to have your own experiences. Usted mismo necesita que tener sus propias experiencias con Dios. My wife has to have her own experience with Mi it. propia esposa tiene que tener sus My propias kids have to have their experiencias. own Mis experience. hijos tienen que tener sus propias experiencias. They're not going to have the same experience that I Ellos no have, van a tener la misma They're experiencia gonna que have yo. a different encounter. Ellos van a tener un diferente but encuentro, they got to have it. pero tienen que tenerlo. You got to have it. Usted
usted lo necesita que If not, you're entender. never going to understand Si the God no, I'm preaching. si no lo entiende, nunca vas a entender el Dios And que it only predico. happens when you have communion with Y God. solamente sucede cuando usted tiene comunión con Dios. Regardless how hard life is in No the moment. importando lo difícil que es la vida en el momento. Regardless how much anxiety, fear, No whatever's importa bothering you, distraction, qué sin, tanta ansiedad, whatever's there. distracción, el pecado. If you learn to go to Him Si uno aprende a And ir you con do Él it, y lo haces and you have y communion, tienes comunión, He gives you the victory. Él te da la Kingdom family. victoria, hermanos. My son has to have his own Mis experience. hijos tienen que tener sus propias experiencias. They will never understand the God that Dad preaches about. Y nunca van a poder entender el Dios que predica su Padre. Are we here, Kingdom family? Amén, estamos aquí. Amen. Vamos. Are we learning something this morning? ¿Estamos aprendiendo algo? El Espíritu Santo Now, the Holy Spirit es el único que te llena, amados. is the only one that can fill you. Tu esperanza es el Espíritu Santo, amados. May your hope be the Holy Spirit. Nada más. Only. Acércate a Él. Draw near to Him. Dile a tu vecino. Tell your neighbor, Tienes que acercarte a you have to Espíritu draw near to the Holy Spirit. Santo. Mire para acá. Now look up here. Y no estoy hablando solo una vez. And I'm not just saying this once. People say, Pastor, I tried it. La gente dice, no, ya lo calé, ya lo Doesn't intenté, work. no trabaja. You only tried it once, right? Pero nada más lo probaste una vez. The Bible teaches me, Y la Biblia me dice a mí, no matter the cost, no importa el precio, no matter what I'm going no through, importa lo que estoy pasando, I gotta persevere. necesito que perseverar, I gotta be committed. necesito que estar comprometido. And you're telling me you only tried it Y once? nada más me están diciendo que lo That's exactly why it probaste una hasn't vez, worked. por eso no ha trabajado, porque no has intentado. Stay committed, Kingdom family. Manténse comprometido In perseverance, hallelujah. y tener perseverancia, Communion with the Holy Spirit. tener comunión con el Espíritu Santo. We just learned this with Bobby when he brought the word. Aprendimos esto con nuestro hermano. Regardless Juan, what we're going through, Kingdom no importando lo que You estamos pasando, you have to stay connected to necesitas Him. que mantenerte conectado a Él. The religious person only attempts once. La persona religiosa nada más lo For cada una those who vez. are children of God, Pero de aquellos que son hijos de stick Dios, with it, hallelujah. manténse. Se aferran a la Grab verdad. hold of the No lo altar. dejan ir. Don't let it go. Pelean como el siervo peleó con Fight the el good espíritu, fight like con the el good ángel, servant con did. Dios mismo. Fight Y él le like dijo, the no te servant. dejaré fought hasta against que the tú me bendigas, And aleluya. when he fought the angel, said, I will not let you go until you bless me. Están aquí, Are amados. we here? Tienes que estar conectado a You Él. have to be connected to Him. You've only tried it once. Si nada más lo calaste una vez, Try it again. cálalo de nuevo. Try it again. Inténtalo de nuevo. Try it again. Inténtalo de nuevo. And sooner or later, No, más tarde que temprano. what do I say? ¿Qué digo? When you show up, God what? Cuando usted llega, He shows up Dios llega. in His time. En su tiempo. And that is the hardest thing. Y eso es lo más difícil. Not in your time, No en tu tiempo, in His time. pero en el tiempo de Let Él. your will be done in Pero your que life. se haga su voluntad en mi vida. That's talking about your time. Eso habla del tiempo de Dios. And during that Y time, durante ese tiempo, you know what He's doing? ¿sabes lo que está haciendo? You better back it up. Toma un paso para atrás. He's testing your heart. Él está probando tu corazón. You said you're willing to give it all. Usted le dijo, yo estoy dispuesto a rendirlo todo. Okay, A ver, let me see. déjame ver. Does that make our Father bad God? ¿Eso lo Absolutely. hace que sea un mal padre? No, absolutamente no. He wants to see where your heart's at. Él quiere ver dónde está tu corazón. Are we here, kids? Estamos aquí, amados. Turn your neighbor and say, you better pass that test. Dile a tu vecino, pasa la prueba. Gloria a Dios. Glory to God.
La palabra nos enseña, amados, And the word teaches us, hablando del Espíritu Santo, speaking about the Holy Spirit, el buen maestro, the good teacher, amigo, fiel. friend, faithful friend. La palabra nos enseña And the word of God shows us que nuestro Padre that our Father de tal forma nos mira con perfección. that sees us in such perfection. Y solo la imagen que puedo tener yo en mi mente, en And mi the corazón, only image that I can have in my mind and in my heart es que cuando uno se presenta delante del Señor, is that when one presents themselves before the Lord Hijo de Dios, as a child of God, la persona, that person, porque sabemos que Dios nos ama, even though we know that God loves us, His creation, lo que Él mira no es yo, what He is seeing is not you or I. Él mira a su Hijo. He sees His Son Jesus in you. Y cuando Él mira a su Hijo, And when He sees His Son Jesus in es you, mi Hijo perfecto, amado. He says, my beloved Son, perfect and loved. Jesucristo, Jesus Christ, el Espíritu the Santo, Holy Spirit, es el que me presenta is the delante one del who Padre. presents me before the Father. Están aquí, Over amados. here. Qué lindo es el Espíritu Santo. How wonderful the Holy Spirit is. Ya vos será, ya mero. And I'll be Está concluding. muy bueno esto. This is good. Cuando hay comunión And when there's communion con el Espíritu Santo, with the Holy Spirit, no estamos viviendo una vida doble. we're not living a double life. Porque estás convencido Why? Because you are convinced y completo en Cristo and Jesús. you are complete in Christ Jesus. Ya llegó el momento donde Él te transformó. And it came to the time where He has Estás transformed you. 100% convencido. And you got to the point Y to ese be es el problema 100% de muchos convinced. en la iglesia. And that is an issue we Que have no nowadays in the church. son 100% convencidos That they're todavía. not fully Y convinced que about si God. quieren y que no And that they quieren, want que to sí, and they que don't no, want y to, que yes sí, and no. no. And yes and Y no. están bailando con And they're con el diablo dancing así, el diablo le with the devil, they're dancing with the devil off and on. Porque no son 100% Because they're not convencidos. being 100% convinced. Tiene que llegar al momento But it has to reach that point donde el Espíritu Santo where the Holy te Spirit va a convencer. will convince you. Y cuando estás 100% And when convencido, you're 100% convinced, pase lo que pase, no matter what happens, te vas a parar firme. en you will Cristo. stand firm in Christ Jesus. Es la verdad. It's the truth. Denle un fuerte Let's aplauso. give a strong hand clap to Te the Lord. paras firme. To be able to stand Porque firm. estás 100% convencido. Are 100% Es lo que convinced. hace cuando hay comunión con el Espíritu Santo. And this is what happens when you have Estás communion with the convencidos, Holy Spirit. amados, You are convinced y firmes en Cristo. and firm in Christ Jesus. Están aquí. Are we here? Qué bueno nuestro Dios. How good our God is. El Espíritu Santo, And the Holy Spirit, el Espíritu the Santo Holy Spirit, es el único amigo he's the only friend que está con nosotros 24 that horas is al with día. us 24 hours a day. Dile a tu vecino, Tell your neighbor. tú nunca estás solo. Dile, You tell him you're never alone. tú no estás solo. You're never alone. Ahí There, donde estás, wherever you're at, clama a Él. cry out to him Porque Él responderá. because he will respond. ¿Cuántos dicen amén? Somebody say amen. Es el único que está con nosotros. He's the only one with us. Pero si escuchó, amados, But if you listen, beloved, cuando dije, when I cuando said, hay comunión, when there el is Espíritu fellowship Santo es el único, perdón, and the Holy Spirit is the only one que te puede convencer. that can convince you, Y cuando hay eso, and when you already have that, estás completo en Cristo. you already complete in Christ Jesus. Es el único que te va a llenar. He amigo. is the only one that will fill you. Están aquí. Are we here? No las distracciones, It's not the distractions no los anhelos, deseos del mundo, or even the desires or the longings of the pero world, solo el Espíritu but Santo. only the Holy Spirit. ¿Me pueden dar 7 minutos? If you could give me 7 more minutes. Amén. Amen. Diga, le doy 7 minutos. Say it with me. I'll give you 7 minutes. 7 minutos. 7 minutes.
Me falta 4 páginas. I have 4 pages left, Pero no lo puedo hacer en but 7 minutos. I can't do this in 7 minutes. El Espíritu Santo And the Holy Spirit, es el amigo que está con nosotros 24 horas. He is the friend that is with you 24 hours a day. Si hay algo como pastor If there is something as a pastor que yo deseo that I wish, de que tú aprendas, is that for you to learn sabiendo que Él está contigo and knowing that He is 24 with you horas al día, 24 hours a day, que tú siempre le corres a Dios Padre is that you can always run to Father God at any time antes que llegues conmigo. before you even come to talk to me about any issues. Corre a Dios Run to the Father primero, first. porque Él está contigo Why? Because He is with you donde quiera que tú vayas. wherever you go. Amén, amados. Amen. El Espíritu Santo. And the Holy Spirit, Diga conmigo el buen amigo, say with me, the good friend, el buen maestro. the good teacher. El Espíritu Santo The Holy Spirit, es el que nos guía, He is the one that guides es us. el que nos convence, He is the one that convinces us. es el que nos protege. He's the one that also protects us. Él es el que nos da la revelación He is the one that gives us revelation. Listen, de las cosas del Señor. of the things of the Lord. Él es el que He's the one nos what? revela He's the one that reveals it to las us. cosas del The Señor. things of the Lord. Por eso uno se pregunta cómo un pastor sabe estas cosas o cómo es un And that's why profeta, there's los always maestros, questions. Well, pastores. why does pastors know this and that, or teachers know this and that? It's because God reveals. Porque hay It's comunión. because there's communion, fellowship. Pasamos tiempos en la presencia We de are Dios. spending amados. time in the presence of Yo God. paso tiempo en la I presencia. spend time in the presence Aún of cuando God, estoy cansado, even though I'm tired tengo mi trabajo and I secular. still have a secular job. Yo voy a mi cuarto, mi I go to oficina. my office, my Mi room, oficina ahí es mi intimidad con and Él. there is where I Ahí está have mi intimacy with altar. God. That's where my altar's at. Yo busco a I Dios seek the Lord. y Dios revela las And God cosas. will reveal things if you Dios seek te Him. habla, amados. God speaks to you. Are we here, King of Estamos Heaven? aquí, amados. I want you to tell your neighbor once Quiero que diga a su vecino. Once again, tell him you gotta stay close. Dile, hay que quedarse cerca a Dios. Stay close to Jesus. Hay que estar cerca a Jesús. No revela las cosas. del And Señor. God will reveal the things of the Father. Aprendemos And we also la learn palabra de Dios in the Word of God que el Espíritu Santo that the Holy es Spirit, el consolador. He is a good counselor. Están aquí. Are we here? Y por eso And that's nosotros los animamos siempre We always encourage you que corren a Él. that you run to the Father. Are we here? Estamos aquí. He will give you the right advice. Él te va a dar el consejo Of correcto. course, pastors are here. Y sí, los pastores están aquí. But let us Pero deja a nosotros make a habit. que hagamos eso como A hábito. kingdom habit, like I said. Un hábito del reino To seek que Jesus. buscar a Jesús. Amen. Amén. Escuche. Now listen. El Espíritu The Santo, Holy Spirit, por muchos años, for many years, el Espíritu Santo the Holy Spirit ha sido el centro has been the center de la iglesia. of the church. Y sin Él, And without Him, escuche, listen, estamos perdidos. we are lost. ¿Cuándo dicen amén? How do you say amen? Porque el Espíritu Santo es el que nos enseña el camino del Padre. Because the Holy Spirit is the one that guides us in the path of the Father. Tenemos que entender And we have to understand que el Espíritu Santo that the Holy Spirit es una persona. is a person. El Espíritu The Santo Holy Spirit, es real. He is real. Y este Espíritu Santo And the Holy Spirit siempre is ha always sido el centro de la has been iglesia. the center of the church. Porque lo repito de nuevo. Because I repeat it Porque again. sin Él estamos perdidos. Because without Him we are lost. Escuche. Listen. Pero para la persona But for people que solo quiere venir cada domingo that only want to come just on Sundays y no hay comunión, and there's no fellowship que solo oyen del Espíritu and they Santo, only hear of the Holy Spirit, no entienden, they cannot understand. no hay revelación There's no revelation de lo que es el Espíritu Santo. of de what the verdad. Holy Spirit truly is. El Espíritu Santo The Holy Spirit
no es solo un fuego It's not just a fire que arde en nosotros. that burns within us. El Espíritu The Santo Holy Spirit no es solo una unción is not just an anointing de aceite. of oil. El Espíritu The Santo Holy Spirit no solo es una palomita is not just a dove que vola. that flies. El Espíritu The Santo Holy Spirit, es la persona de it is Jesucristo. the person of Es Jesus alguien Christ. real, amados. He is El someone Espíritu real. Santo The Holy es una Spirit persona que vive en nosotros. is a person Aleluya. who lives Es within una us. persona real, It is amados. a real El person. Espíritu Santo es mucho más que un fuego. That Holy Spirit is Es much more mucho than just más que fire. una It's unción. much more than Es anointing. mucho más que una paloma, It's amados. much more than El just a Espíritu dove. Santo es la persona de Jesús. The Holy Spirit Que is the como person un of hijo de Jesus. Dios As a child tengo of que God, tener comunión I con have Él. to have communion with the Spirit. Están aquí, Over amados. here. Es mucho más que eso, It's amado much pueblo. more than that, beloved. Me faltan 2 minutos. I got 2 more minutes. Una de las cosas que nos olvidamos. And one of the things we sometimes forget. Escuche lo que voy a decir. Now listen what I'm going to say. Cuando hablamos del Espíritu When Santo, we're talking about the Holy Spirit, si hay una cosa que nos olvidamos, if there's one thing that we occasionally la palabra forget, nos enseña and the Word teaches us, que se llama that is called Espíritu que is Spirit what? Espíritu Santo. Holy Spirit. Esa palabra, That word, Santo. holy. Not just any spirit, No cualquier espíritu, Espíritu but Santo. Holy Spirit. Una de las cosas que And one nos of the olvidamos things that we occasionally forget, es que Él se llama Espíritu that He is Santo. called, named Holy Spirit. Es bien imposible And it is very impossible que tú digas que tú eres un hijo de Dios that you are a child of God y no puedes vivir una vida de pureza. and you can't live a life of purity. No puedes vivir una vida de santidad. You can't live a life of Because holiness. last time I checked, Porque la última vez que vi, His name su nombre is Holy es Spirit. Espíritu Santo. El Espíritu The Santo Holy Spirit es el que te da santidad. is the one who gives you holiness. Y si Él vive en ti, And if He is living within porque you, Él es santo, He is porque holy Él es puro, and He is tú pure. vas a vivir una You vida need to santa. live a life that is holy and pure. ¿Cuántos before the dicen Lord. amén? Amén, say amen. Comenzarás a vivir una vida santa y You will pura delante begin del to Señor. live a life that is pure and Porque holy Él before se the Lord. llama Espíritu Santo, Because aleluya. He is named No Holy es cualquier espíritu, amado. It's not just any spirit. Es santo, aleluya. It's a holy Vive spirit. en pureza, Live in purity sin mancha, without aleluya. blemish. Cae en pecado uno como hijo de You Dios, might fall into pero sin te as a child of levantas God. y But tú you dices, can rise mismo, ya no voy a regresar. and you say, No I voy a won't go hacer lo back. mismo, I will never do the same. porque hay pureza, Because there's hay purity. santidad en There's ti. holiness in you. Pero si tú vives una vida de pecado But if you're living a y life no of hay sin convicción, and there's no porque conviction no hay santidad, because there's no holiness, it means that the Holy Spirit is not in you. es que quiere decir que el Espíritu Santo no está contigo. This is where people misinterpret. Aquí es donde la gente malinterpreta. The Holy Spirit's outside of you. El Espíritu está afuera, el One of Espíritu Santo God's está afuera. promise is that He's always with us. Y dice la promesa de That's Dios que right. siempre está con nosotros. People always say, Pastor, is he at the club? You better believe he's at the club. Y dicen, ¿están en el baile? Sí, Yes, están en he el is. He baile. is holy. Él es santo. He ain't there dancing and doing the digging Él or no whatever está they call bailando it. allí, danzando, o sea, lo que se está haciendo. He is waiting. Él está esperando. If someone in that moment Si alguien en ese momento, calls out to him, he's coming. si alguien le llama, él va, But he's not inside. pero no está dentro. He's knocking outside. Él está tocando afuera. But when he's inside, Pero cuando lo tiene and adentro, it's because you welcome him. es que ya lo Because you la begin to bienvenida. live a life of Porque purity. quiere vivir una vida de Does pureza. that make sense, King of Acts? ¿Eso hace sentido? Many people at church, the Holy Spirit is just outside, Mucha knocking gente and knocking and en knocking la and iglesia, knocking. el Espíritu And Santo then they fuera ask, tocando. why do I keep falling into the same thing? Se pregunta, ¿por Why qué can't I caigo get lo rid of this mismo? ¿Por qué addiction? no puedo Why can't I get rid of this and that? quitar esta Because you adicción? haven't welcomed him Porque yet. no le has dado la You have not opened bienvenida. the door of your heart. No has abrido la He's puerta only del knocking and corazón. knocking. And
all you do Solamente is estar tocando, feel tocando. His presence. Solamente puede ser All you do, su there's presencia. full Christians in the church Nada más estás that viendo only con feel the cristianos presence que of God. solamente And sienten yes, la God wants you presencia. to feel His Y touch, sí, que Él quiere but que He sienta wants su to presencia. govern everything Pero Él more. quiere gobernar. He wants to live inside of Él you. quiere vivir And dentro it's de ti. time to stop Es tiempo de and parar. just only allow the Holy Spirit to touch you. Nada más He doesn't just want to touch you, He wants to govern your life. Él Kingdom no family. solamente quiere tocar, So you quiere can live in gobernar. such a life of purity. De vivir una Because vida His de name is pureza. Holy Porque Spirit. su nombre es Espíritu Santo. Are we here, Kingdom Estamos family? aquí, amados. When we get touched by the Holy Pero Spirit. solamente nos dejamos ser tocados por el Espíritu Santo. God wants to do much more than Pero that, el Kingdom Espíritu family. Santo quiere ser mucho más. But because He's a generous and wonderful Father, Porque Él es un He wants you to Dios touch. generoso. And He's hoping, man, Caballero, if I could just touch Y you, nada más if He can at least just solamente feel lo puedo my tocar, presence, aunque maybe pueda He'll acercar. open the door A for lo me to mejor come va a abrir in, and la so that He puerta can para live yo a life of purity. para que Él pueda vivir la vida de pureza. Many Y Christians muchos cristianos just allow the Holy Spirit nada más permiten to que el live Espíritu outside Santo of them and not que viva inside. alrededor de Él, no dentro de Él. Are we here? Estamos aquí. His name is Holy Spirit. Su nombre es Espíritu Santo. Ya voy a terminar. I'll finish with that. If I leave this book open, we'll keep preaching. Si dejo este libro abierto, voy a seguir predicando. Póngase. Please stand.